Ojalá que todos me respondan esta pregunta. ¿Qué quiere decir, hermanos, la palabra papa para los de Alpamarca? Imaninantaq? ¿Ah? Imaninantaq, a ver, palabra papa. Pedro, apóstol, o aquí un príncipe de los apóstoles, o pastor de los apóstoles. Pedrota, hermanos, Jesús ninchi kikinta churaykan pastor kananpaq, cuidananpaq chikunta. Chaypita pacham, hermanos, shamun que palabra papa. Cheninanmi papa. A veces, no, por ejemplo, a veces, hermanos, ni que ni parece. Huk hermano, vigilia igual purisha, vigilia igual purishka. Y chay hermano, ewa kushuk iglesia man, movimiento man. Kana movimiento carga, hermanos, mana ni mancho, mana ni man nacho hermano, manchaga ni man varón. Varón ni man. Chaura que huk día huk hermano tinkunako así pelima trukai kan kananga. Kanan juez pa tinkushka. Chaura juez tinkupti parlapam, hola pues varón, ¿cómo estás? ¿Sigues en la iglesia católica? Por supuesto que sí, nishka. Y me kamantaq che anticristo hatiranki. Y me kamantaq anticristo wiyaranki. Pitaq anticristo nishka. Papa, papa, cha anticristo mancho. Che papa man kancho Bibliacho. Ma taripame ma palabra papa tu Bibliacho. Chay chan nuwas rigishe que niman. Paisle parlar que ka. Ma taripame. Pening nu ashishka palabra papa te ligishka Bibliata. Génesis pit hasta Apocalipsis kaman. Man kancho palabra papa. Chayta hamkuna anticristo también. Diablo tam hamkuna hatir panque. Cheno, de frente, ni más hermanos, sí. Chau nishka. Au, Biblia que kan mi palabra papa. Ma chau rikachimi, me que kan a ver. Rikachika justamente que lectura ni shanta. Pedro, apóstol kashanta. Chau tantia chishka, hamkuna tantia kachi igualito. Pedro, apóstol, pastor de los apóstoles. P-A, P-A. Jesús con letra. Cheninan. ¿Pedro es apóstol o no es apóstol? ¿Qué dice la Biblia? Sí es apóstol. ¿Pedro es pastor o no es pastor? Sí es pastor, aquí como lo dice Jesús. Cheno tantiachka, pirches man tantiancho, hermanos, man tantiancho. Penin. Au no es musia apóstol kashantaga. Au no es musia pastor kashantaga. Pero, pe man papa chunin. No entiende, hermanos. Man tantiachta man tantiachinkipacho. Chaypita nishka último ya. Man tantiankipacho, jamo man parlet puidishunpacho. Mejor no hablamos hasta aquí. Chao y punto. Se acabó. Man mana mana tantiat murajo man puidinkipacho parlet. Mejor, hermanos, es cerrar la IA. No puedes hablar. Pero tantiashuptiki, traskishuptiki bonito, allí parlanki, pero si no, mana. Queridos hermanos, chora, musyananchi nuwanchi, queridos hermanos, imanirta kaykan papa. Imanirta Jesús ninchi kayman rukanta hagisha. Papa kaykan Jesús ninchipa albasian. Castellano chunin el vicario de Cristo. Quichua Dios ninchipa albasian. Chaura, por ejemplo, albasia imato ranga, hermanos, encargada de muanta quedan a ver. Albaceta kawai kaya churakun, sí o no. No, mamá, por ejemplo, kawai kaya churakusha. Turi kanga albasia kamkuna paknish. Hayachimash llapanita, ya nisha hinarkur, nimasha mamá kikin. Kanan, de mi kanga, ruka, ve, chay rek mamá. Kanan, tie kimi, kanga mamá yupe. Petam wiyakuneki kananga. Pe nishan pemi llapanta kamakachinga. Imakunatasi, chakratasi pe llapan pewan kidan. Imas kaptin problema pewan willanki. Queridos hermanos, y cheta, che, kanan cheta nuanchi wiyakunchi, albasianchi. Llapanchi kuna wañu wañupakuqkunap kan albasianchikuna. No mamá wañukushana. Pero kaykan, padi no chechu kaykan, no aywa peman. Chaypita que problema kaptinsi. Ewashka. Llapani ewashka, hermanos. Albasia y señora pakaj albasian, tanto mamá taytan pakaj llapan. Padrino, no padrino, pues, Pepa, turinkuna, ñañankuna, llapan. No así papá ni, llapani, llapani. Bueno, vamos a arreglar. Parla que un bonito. Llapan chikutuke, por parla shun. Cheno amujuyan kimancho llapa. Ewashka llapa llapani, queridos hermanos. Qishpikush. Qishpikush. ¿Qué se puede hacer, hermanos? Pita padre no que Severo Jorge. Pe, pe kuno aywashka. Pe kuno musyakan sumaq. Aywapti hermanos mana kanchu. Celularninta apagarish maypa shakushas musyakanchu. No con bonito arreglo llapani bonito. No hay. Ya chaypita albacias ni ya bueno. No kuna cumplishkana misionita. Ya no wajan shamushkami. Ya mana musyach kananga ya kikinpitacha kananka kunga. Y no niman Oscar hamra suman huchayushkaykanki shamushkanki musyaka hama willachimashkanki alli kushiko ya pero shamushkanchi mana kanchu qishpikusha. ¿Qué podemos hacer? No podemos hacer nada. Bueno, tomarán su decisión. Ya, kikin camino para. Y no vamos a shamtin no llapan yarpacha. Queridos hermanos, albacia hermanos, che, chet kamakañi piñakunampaq, piña piñakamananchipaq, kurijimananchipaq. Chepita hermanos, nuwanchipaq hermanos, papa, pastor ninchi, pusharamaq ninchi, queridos hermanos. Kanan Papa Francisco wañush kaykan. Pero kaykan huk rukan así como rukan y manaraq yakumurachu papa, chaykaman kaykan huk rukan. Pero chayraq kamakachin ña hermano Valentín nishan pisao. Kamakachin. Pero a veces, hermanos, más preocupado, pitaq kaykan hermanos, papa wañushanpita. Protestante con hermanos, hermanos, separado con pasepa, pasepa, preocupado, pe con más que kanan pera kanga, gringo, negro, pera kanga, kan papa, pe con más preocupado que Y nuanche hermanos, risakuy kan Dios ninchita, ta Dios ninchi rurachun huk papata. Y hermanos, separado con ya, rurashana, papa negro, no sé, cheno fue shikam. Ya está, ya, kanan ya, papa negro chayaptin, ya está, fin del mundo, la venida de Jesucristo. Pasay manchachikan, hermanos, runata manchekachin. Y me hermanos, Biblia chukekan, hermanos, pekuna nin, Biblia chukekan. Papa negro shamuptin, chaychumi kan fin del mundo nin. Me chukekan, man musiacho. Y man rigihtaga, hermanos, rigichinga, hermanos, man rigsihtaga, man preparakushtaga. Man rigsinkichu Biblia, man liginkichu, man charankichu, man tapukunkichu, ñaga, hermano, Dios ni shamnupis. Man yachakit munankichu. Chawrak shamunga, hermanos. Wa, kep shamun japarekar, parlantinkunawan. Ya está ya papa negro, ya kushana kanechan fin del mundo, ushakakun mundo. Y hamkunas chaychu carga. Subewan ekunkipaq. Chaw nuwanchiga man musyar, shuti isha hina qatikurqa aywashunpaq. Y eso no debe pasar. Chaypaq kamarikushun, hermanos. Hamkuna willakuptiki no allipaq shamushka, hermano Valentín, llapan predicaqkuna, hermanos, allipaq shamusha. Eka gastuwan siniksh, hermano ñaga Dionisio. Eka gasturaq avionwan pasaje. Trayamusha, hermanos. Nuwanchikunata willapamananchiraykur. Nuwanchikuna tantiana, nuwanchikuna tantiakunanchita munash. Queridos hermanos, aruyninkunata hagirikur. No, hermanos, kanan hunaq be. Yanunachu pueblochu no chaychu predique kash, chaychu que kana kash. Che iglesia willapanar, willapanak kan kaychu que kano. Hagiriku shakamo. Queridos hermanos, chawraga. Llapanchi, yarpachakunanchi. Dios ninchip caminunta, aywananchipaq. Payta willashun, ama runataga. Runaga, mayman traychimashunmi, runaqa tukuyta nimashunmi, queridos hermanos. Pero hay que dar gracias a Dios y orar, hermanos, por todo. La oración es más principal. Que el Señor le bendiga. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén.